Hudul Mahamuna. Selamat hari Minggu Madihita. Hamu dongan sahuria tapuji matuhata Yesus Kristus nang pasauton baga-bagana ima hasasaur niton di perbadia natapas tahun dohot tahalason sadarion. Atong adorang sobongot kita tu persauran nabadia rap dohot debata di tonga-tonga ni huriana martangyang nahoho mahita dalan patihibulhon roha dohot pikirata. Amin. Tapagiar maswarata memuji debata marhide namarede sebuku ede nomor 640. Marhite-hite goarni di bata ama do goarni anak na Tuhan Yesus Kristus dohot goarni ton di porbadia natu mo palangit dohot tanoon. Amen. Songononin na Tuhan Jahuba lehonoku tuho hamu rohana imbaru dohot ton di na imbaru tu bagasan ate-ate muna jala usatonoku do roha batu syad daging muna. Jala lehonoku tu hamu roha namar pakilaan. Jala lehonoku ma todiku tu bagasan ate-ate muna. Au do mabahesa. Asamar parange hamu di bagasan akapatikku. Aka hupu pe radota muna jala patu pau muna do. Haleluya. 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 Martang yang mahita ale Tuhan debata amanami hodo manodangi
jala mengajari rohani akan aporsea di hatam marhite-hite ton di perbadia. Sai buhai marohanami asa ture parohon nami marhite-hite ton dimi. Asa totonggok dame rohanami mangalason hagugon nai marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maredeta. Oleh Tuhan diperbadia, saya sungguh dihamio. Roh kami berialah memuji Tok Tok, Tok Tok, Tok Tok, memuji Tok Tok. Dibatani angolu, onle onhangolu ali. Sungguh sian pangisan salut nama Dei. Salut, salut, salut nama Dei. Tangyo kamu mapati ni debata ima pati parjulu sahat pasapuluhon patik parjulu audo Jahoba debatam ninna debatata dang jadi marakup au bahenomu debatam patik paduahon dang jadi ganaonmu jala dang jadi sumanonmu manangahan na di banua gijang doho na di banua tongaon rodi na di bagasan aik na dituru ni tano yang go tunggabe si sobaon manang si uluan patik patuluhon dang jadi dohonon goar ni debata yang go soture dalanna ai hona uhumna dosugut akan namar sineang di goarna patik papaton ingot hamu ma pabadiaon ari minggui dina ono mari ma ulahamu nasa silonmu alai anggo ari papituhoni ari paradiana ni Jahoba debatandui dang jadi homangula anggo dina sadari manang anakmu pe manang borum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru rodi pinahanmu rodi isini hutani halak pe namangebati hutam ai dina ono mari do di topa debata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina dungi maradia do ibana di ari papituhoni di bahen ido umbain na di pasu-pasu debata Jahoba hari pada dia nai jala di parbadiai patik palimahon iku pasangau pemudo natorasmu asa martua ho jala leleng mangulu di tanonan ni lehon ni Jahoba debatam diho patik ponopon unako mamunu patik papituhon unako mangalakup patik pawaluhon unako manako patik pasiahon unako olo makatidakon hata naso tutu maralohon dongan jolma patik pasapuluhon dang jadi haliangan ni roham bagas ni dongammu dang jadi haliangan ni roham donga saripe ni dongammu manang naposona bawa manang naposona buru-buru manang lobuna manang hodana manang dia pe ugasan ni dongammu behado pandok ni debata taringot tu patik na sapului odo audo Jahoba debatam ninna debatata pargogo naso hatu dosan jala parimas siluluho dosa ni ama-ama tu pinoparna rodi suduk patuluhon rodi suduk papaton pinopar ni akana sugoroha diau alai asido rohaku di akana nama ribu-ribu akana namar holong ni roha diau naso mangalaosi patiki atong rak mangidogogo mahita tu debata lao mangulahon naho barto pati nai
Ale Tuhan debata, saya pargugui mahami, mangulahon na hobar to patikmi. Amin. Aku situtu rohana me papari ya mangoloi hatang burju sai sondangi matomto rohana mi tato potima dosata martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang. Hodo na patupahon hasisan ni dosa di hami halak na dangolon. Marhite-hite anak haholongan ni roham. Saya sima roham di hami akan na mangarsakko dosa nami. Saya sahapi matu bagasan rohanami hasisan ni dosa nami i. Lehon matu hami tondim na badiai. Asa unang ganggu rohanami di asin ni roham. Alai asa hot rohanami makaposyai. Lau manggotapon nasa dosa dohot roha portibion. Asa hupasatami diri nami tuho. Gabi pilihan na mangulu jalan abadia marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot Tuhan siya ni dosa. Songo sitong na mangulu au ninna Tuhan Jehovah. Tung na solomodo rohaku mida hamatean ni perjahat. Nalomodo rohaku mida hamumula ni perjahati. Tumadikod dalanna asa mangulu ibana. Hasangapo ma di debata na digijang. Amen. Jakon maibana ayasir
mangapuli sahab namuli di sisiani Tuhan Yesus Kristus Romaho pambulus tolonglah kami dinalau tu surga pergokoi mahapamu nang sahatu nasonang Hatani di bata turpu di pestata sadarion tersurat di Ezekiel 37 ayat 10 sada sahat ayat 14 tajahama marsikat sorin dunginin na ibana musema tu au ale anak ni jolma akka huli-huli on sandok pinopar ni Israel doi idama akan nasida mandok nunga tung marsak holi-holiku jala pesan orop-orop ni rohanami naung pidum dohami dibaheni manururangi maho jala didokma tunasida songonondo hatani Tuhan Jehova idama au mangukap tanoman muna jala au mambuan hamu nakoksian tanoman muna hamu ale bang soki jala au manogion hamu mulak tutano Israel. jadi tadau muna ma au do Jehova ia dunghu kap tanoman muna jala hubuan hamu nakko ale bang soki sia tanoman muna Au ruhut mangalehon tondiku tubagasan hamu asa mangolu hamu jala au mambaen hamu marhasonangan tanoman asa tung ditanda hamu au do Jehova namandoki ruhut mambahesa ninna Tuhan Jehova ido sahatna martua do akan atu mangihon hatani di bata jalan au pepsa amin. Yesus Tuhanku di homa awon na sama
Rak mahita mangatidakon haporsiautai songon na dihatidakon ni dongata sa haporsiau di sandok portibion. Rak mahita mandok. Au porsea di debata Jehovah ido ama pargugu naso hatudusan na tumopalangi do tano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasasadai ima nanti nubuhon ni si Maria nagabe-gabean sianton di porbadia andorang soabubuan ido tu hatta na tumaon na bernit di panguhuman ni silatus na mate terpajal do ibana dihau pinarsilang na tuat tu banotoru dung ditanom na mula mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgu lau hudul tu siamun ni debata Jehovah amanai pargugu na sohatu dosani di sima ibana pai mamul tanoon mangulhumi halak na mangulu dohot na mate au porsea di tondi porbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia dohot dihasani dosa dohot dihatai na mandok mula mangulu doso daging ni halak naung mate dohot dihanguluan na sora suda. Amin. Shalom. Huriani tuhatta nangin aulongan si patakason tikting di mingguta sedarion Minggu Pentakosta Perjulu tanggal 23 Mei 2020 sada alamat patuluhon poin Perjulu pesta perningotan asa sahur di Tondi Parbadia a pesta Perjulu sadarion Minggu tanggal 27 Mei 2020 sada ima pesta Perjulu perningotan hari hasa sahur di Tondi Parbadia marpungudo hita di gerejaon masuk songon Minggu nasional ima pukul 6 pukul 8 pukul 10 sada pukul 10.05 dohot pukul 10.07 lewat 15 menit jala pilihatta tu pusat na paduahon di sisi pasatotta tu ulaon pekabaran Injil B pesta paduahon marsugut hari Senin tanggal 24 Mei 2020 sada ima pesta paduahon perningotan hari hasasaon di Tondi Parbadia marpungudo hita di gerejaon masuk holan sahali kebaktian ima pukul 10 sadawit jala pilihatta tu pusat na paduahon di si pasahatotta tu ulaon keadilan perdamaian keutuhan ciptaan manang KPKC poin paduahon pertanyaan wik di hari Kamis tanggal 27 Mei 2020 sada patupaon ni huriatta do pertanyaan wik melalui live streaming dohok di bagat sorohon na hinobasan ni wik 10 sada na maringanan di gereja Hagal Bandung Barat masuk pukul 10 wik retama hita salhubna ruas nihuria nasian wik 10 sada madohoti pertanyaan ini jala tuak kadongan nasok wik 10 sada boy dodohot madohoti pertanyaan ini laos pinangido matu hita salhubna ruas nihuriata asa tongma kai huton pertanyaan ini di bagasta jala majabui pertanyaan ini unak pola di patupa marsi banganon poin patuluhon par guru malua manang pelajar sidi kebaktian Padang hari Rabu tanggal 26 Mei tahun 2021 seluruh pelajar sidi akan melaksanakan kebaktian Padang semacam retreat di Wisma Salom Jalan Kolonel Kasturi nomor 583 Cisarua Lembang yang dipimpin oleh Pendeta C.J. Kajuntak STH Dohot Pendeta
DJ Sihombing STH. Oleh karena itu dimohon kepada pelajar sini supaya berkumpul di gereja ini pukul 6.30 WIB. B. Ujian lisan. Pada hari Sabtu tanggal 29 Mei 2021 akan dilaksanakan ujian lisan bagi pelajar sini tahun ajaran 2020-2021 yang bertempat di gereja masuk pukul 14 WIB. Untuk itu dimohon kepada seluruh orang tua pelajar sini berikut majelis daerah masing-masing agar hadir untuk turut menyaksikan serta mengikuti ujian lisan tersebut. C. Gladi bersih. Hari Jumat dan Sabtu tanggal 4 dan 5 Juni 2021 akan dilaksanakan gladi bersih kepada semua para pelajar sini yang bertempat di gereja ini. Gladi bersih tersebut dimulai pukul 14.30 WIB. Halaman 4 poin pasal 10 pemakaian jubah singer mulai minggu ini tanggal 23 Mei 2021 dan seterusnya. Singer yang bertugas melayani setiap kebaktian akan memakai jubah singer serta berangkat memasuki ruang ibadah bersama-sama dengan seluruh petugas pelayanan kebaktian dari ruang persiapan pelayanan atau ruang kaca. Halaman 5 poin pasal Pulsiahun. Gerakan Rp1.000 dana pensiun HKBP. Domu tu surat sososo niopwi Eporus HKBP. Tarimot tu dana pensiun HKBP. Ima asa ukat rohata sude ruas nihuria laho manupagi markite gerakan Rp1.000 per hari. Agiat boy tulus jala sitkop perture di dana pensioni. Laos di batu pahuria do di dolo di pintu. Poti bahen pangpakion tu dana pensioni. Halaman 6 poin 27. Selamat ulang tahun. Sude perhalado do ruas di HKBP Bandung Barat. Pasahatto. Selamat ulang tahun. Tuna marulang tahun di Bagasan Bunggon. Mamuka siang hari Minggu sedarion tanggal 27 Mei Sabtu tanggal 20 Mei 2021. Saya di pas-pas hatta manasida nama ulang tahun ini di Bagasan Haipasan Lugut di lewat hatta tulasida Gajang di umur. Setiap hari Jumat dan seterusnya gereja akan melaksanakan ibadah syukuran bagi warga jemaat HKBP Bandung Barat, baik yang berulang tahun kelahiran maupun ulang tahun pernikahan, mulai dari tanggal 16 Mei sampai tanggal 22 Mei 2021. Ibadah syukuran tersebut dilaksanakan di gereja ini masuk pukul 17 WIB. Songonima sepatak kason diktikta di mingguta sadario. Mau lihat teman. Sai ko hiru tondiki
Damai ni depatana sumurung sian saluhuk na roha imana mangaramoti ate-ate doh pikiranmu nabe di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Amin. Hatani debata dilas ni rohata di minggu na tapes tahun parningota di ari hasasaur ni tod di parbadia. Imana tersurat di Evangelium ni si Yohanes biddu saplonom ayat 4b sahatro di ayat 15. Songonon ma didok di bagasanna tapayutut ma hamwaka amanginang diganu prohat tabi. Aida dasian mulana hupabu itu hamu ala narap dopehita. Alay nalaho maaw nuaing manopot na marsuruaw. Jaladanga dong manangise hamu manukunaw. Nalaho tu dia doho. Lam donok dok tahe rohamuna. Ala hudok songoni tu hamu. Alay naman dok nasitong doaw tu hamu. Ulimu na doi ialaw aw. Ay out solaw aw. Dang naro pangodiani manopot tamu. Alayang golaw au suruo kudo ibana tuhamu. Alay dung ro ibana ajaran na do portibio taringo tu dosa do taringo tu hapitoron do taringo tu uhum. Anggo taringo tu dosa imana soporsia nasida diau. Anggota ringot tu hapitoron ima nalau au manopot damang. Jadi dang be idaon muna au. Anggota ringot tu uhum ima nau kona uhum iduk ni portibion. Gudang dopenian si dohonoku tu hamu. Alay daktar buah kamu dop ini inuaing. Alay dung roto di hasitongan nani dok odeng. Togi honon ni ido hamu tu bagasan nasa hasitongan. Aidang ngadok si hata honon nasian sadirian na. Nabi negena ido hata honon na. Barita honon na do tu hamu. Nanaing masa dope. Pasangapon na doaw. Ay jaloon na do na diyaw, laho mamarita-hos sa tuhamu. Saluhuk na diamai, diyaw doi ubahen na hudok. Jaloon na do na diyaw, laho mamarita-hos sa tuhamu. Ido sahat diturpuhi. Hamaka na hinahulungan di bagasan ko warni Tuhatta Yesus Kristus. Topik ni mingguta, tod di pangapul dohot hasitongan. Roh penghiburan dan kebenaran. Asamarhite haroroni tod di parbadia, margogo dohita hamwaka amanginang makobasi manang mangula ulaut tasiganupari. Marhite to di parbadia rodo pangapuli. Ido ubahen molo marsak kita, habot rohatta, marsitaonon manang marukil hita, songon halak na porsea di Kristus, tapatu pado, pertangiang odisi, manang martangiang, tapatu pado, pamujion, tudi bata, tipatu pado nang, hatorangan ni hata ni debata dalam laho menyemangati mangapuli akka namarsak. Ima ulaw ni todi na mangula ditongan ni portibion sahat rodi obason. Jadi dakya mitop pamuzion manang dakya so parsobao tu debata lumobi macalo manangihon hatana. Adong semangat terus
ala tod di parbadia na margogoyhon dohot na mangapul akana porsea. Tetap semangat walaupun banyak tantangan ataupun rintangan. Hati-hati di Olimpiade 10 sia onop lalu, ima adong pelari na maraton, utusan ni sian Tanzania. Hati-hati Olimpiade di Mexico City, di Patupa. Jadi di pertandingan maratoni, nga sikop sude sasitong na pertandingan maraton. Nga adok panoton sian stadion ni nang mulak. Jala aka reporter pe manang bagian kameraman, laho pature-turehon aka peralatan nama lau hobas mulak. Hape adong do pe na ro ima pelari maratoni. Songon ni loja may bana na dang buhay betolap marikat alay mardalapat na may bana alay songon na hasip ma babwa ma terseok-seok ate songon na sara ma pak naon. Jadi di ida sada halak may ima kameramani jala patakkas tu ibana. Ay songoni burju maho. Ay nga sidong pertandingan alay kosahat tol haso tu garis pinisi. Ape nga songoni loja ho jala hacitat ko mangae alani na cederaho patmu. Ale Roma utusan nasian Tanzania madoko songonon. Molo au diutus sian negaraku dang nalaho mangalujong sa sitong na asa juara au di Olimpiade maratonon. Alay utusan ni negara au songon dadan laho pasidukon pertandingan do in ibana. Jadi dang kalah semangat ibana nakpe so juara ke pinis na ido ilujong ibana. Songonido ngolo ni alak na porsea sa sitong na molo nung ngamia todi semangat terus ada walaupun kadang kehidupan kita terseok-seok di tengah dunia ini. Songon na maol parhusoron ni parngulota alay molo nung ngamia todi bainunuti dui anggiat sahat sogot tu hasitongan na sa sitong na pinatupan ni Kristus Yesus. Ikonido ngolo ni na porsea. Jadi orang percaya tidak akan pernah patah semangat. Isoma diuji tutongan ni nguluta, pabuah haroro nito di parbadia, dalam laho menyemangati hita, mangapuli ng rohata. Hamaka manginang, hobar tutur puhon naing idaut tado, ima paringo tu hasitongani. Tutu marsak do akasisiya nate. Hola di pabuah Jesusi, ay kolao nama au. Ay torsusa do rohani pikiran ni sisiyan. Bah, dangadong be diking ngami. Dangadong be gogonami anon. Hona tihas na mahamian non. Ay subuhi be patupahami ak kahalongan songon nabinain ni Tuhanon. Inna rohani ak kasisiyani. Anggo hami terancam manang pargulon nami. Ito songon na marsak rohana sida, madituk pikiran nasida, malengleng ate-ate nasida ala ikon sirang siat tuhatay. Imana taida di bagasad turpuhi. Hamaka amanginang mulo taida solang marsak ate. Di ayat 2 mula dong ibibil na ibuan, di ayat 2 pabalion nasida do hamusya kuria. Naro matikina gabe songon na mamele do debatado na mamusahamu anggo di rohana. Jadi gorang nama dok songonari ate. Aro istilah ni dokon ni takebirikan, ini kan. Gugu-gugu idok HP mangosam manggosa dohot
pasiak-siak akka jolma. Itu kan takebir. Ibarat disi takebirinna takbirinna kan tarsongonima. Sepertinya menyuratkan bahwa nasida nasitong pangalaho nasida nasitong HP marpili taddo. Itu yang terjadi jala ngai dokot Tuhan taino ni. Akka siuton Kristus bahaya do parngulun na. Baina didok nakin gabi songon nama mili di batado nasida nama Musa. Hamu anggo di rohana. Jadi ngas biasa halak Kristen mulutuk pe pusa manang ipa siak-siak ipa maul ipa sikor-sikor ngadi surakot Tuhan taino ni. Lumobi matwak kasih siani ate. Bah, hata mamusa do puangi pasaha tu hita. Anggo hita ngiri mapakilalan. Pitori do rohana sidate. Ubaina didok di bagasat turpuhi takas tungina ma pojok ni pikiran dohot ate-ate nasida. Tinorkon nina didok tu hatai borhat name bana. Nganadik konak kasih sianna. Hamaka amanginang tuhatai mangapul tong batuduhon hasitongan na ay ulimuna doi molo lawaw disemangati ate ngamade tuk rohania kasisian alain waeng ulimuna doi molo lawaw bah tumagod do hape lawi bana itorsongonima di rohani sisiani muse disemangati ia puli tu hatai nasida akasisiani asatong ulimuna dui. Jadi sukacita bagi para murid, bagi pengikut Kristus, Yesus naik ke surga. Kebenaran itu telah nyata. Asaido hasitongani hamakamanginang. Hamamate ni Kristus haheheonna manaik tu banua gijang ido hasitongani di bagasan hatani di bata. Jadi tangadong be marsidalian halak Kristen saya tidak kenal kebenaran salah doi. Kita sudah mengenal kebenaran dalam Kristus Yesus dalam iman kita. Ido hasitongani tuhat ido hasitongan. Ibana do dalan manuju tu hasangapon ni amay. Marhite turpuhon nasipata ditongani ngulutta hamakamanginang ya kita cross check dulu bahwa kita telah menerima Roh Kudus tetapi kadang roh itu tidak bekerja bagi kita. Tod dihasitongan sahat tu hita alai jodoh kepalsuan yang muncul dalam kehidupan orang Kristen. Jala sipata ganup hari Minggu, olodo hitanang di gerejaon, sahirana somar situ tuate. Tade hodo sipata, sweet hour of prayer, kan? Ede 830 815 maronak ini. No. Ulini tiki nahohom. HP kita makilala 24 jam satu hari, paling 10 sampai 15 menit pun kita berdoa di rumah masing-masing, kita sudah merasa cukup. Kan itu wae. Uli do tiki nahohom minahita ale hola 15 minut pe ra martangiak kita bagasa sadari. Orang namar tangyangi do karizunyon inna dote. Ya, sepertinya kita kepalsuan ada. Tapi hasil tongani ngasahat di tonga-tongata. Jala onward Christian soldier inna edeyate. Edeni halakan ale Roma dihita muse. Oh hamu parangan inna kan. Nitu hatai. Hape holan olo hamu amang gabi situa. Udang maju amang bah. Itorinna te. Peter marsidaliyad do. Hape edena maju laskar Kristus inna kan iko maju do. Hape mudro.
Songoni do nangedde sipata di tonga-tonga ni hita taedehon. Hujan berkat kan tercurah. Hape olah ro rintik-rintik dan robe tu gereja. Kepalsuan terjadi di tengah-tengah kehidupan kita. Gudang ngai edde na taedehon, ale sipata habisi dah, ya. Udah selesai. Diuji di tongani nguluta pabua nungamia todi ni debata ikotakas do hadiriota patuduhon hasit tongani mangulu terus di tongani nguluta. Nunga adong mardalan di bagasan ya partikian di hitaon nuaeng. Ketika kita melenceng dari jalan, ada pengingat ate. Misalnya mardalani hita melalui GPS ta. Kalau dibayar di si alamatnya di share, gitu kan? Itu pasti do alamaton. HP hola melenceng siani bapitor sibuk do musisi Google ya teh mangalului dalan, nih do. Tod dihasitongan badoso songonino nih. Sebagai GPS bagi kita ketika kita lari dari jalan kebenaran Tuhan, maunya kita kembali ke kebenaran itu. Hamak kamanginang ay adorak sodong istilah ni GPS, jalai hita pera bingung do hati hayate. Molo misalna ay sedia do iboto pilot nuaeng Badung, Medan misalna pitor iboto landasian ani HP mulu siya gijangan ya 15.000 kaki dia terbereng metiad dui kat bui di ibereng landasan HP dawi bana siya gijang jala pitor iboto do muse mangatur kecepatan ni pesawatan atau do paturuton otik-otik ala adonggo ibagasan na ima songon bentuk radio na ate. Molo hati hai di 1950 ninna baru pe ketemu atar songoni PAF ni bagian ni pesawat di batu titik A tu titik B ya kan. Sian keberangkatan dohot sahat tu ya tiba tarida di si idia ma partuakna pesawati. Karena ada radionya di dalam. Ada pengatur untuk melihat keadaan yang sebenarnya sampai ke tujuan. Jala molo diradioi melenceng sian naung diatur hon pasti dotok songom model na ditayitong irokkonate. Ya kembali ke jalan yang benar. Kamu sudah salah jalur. Itori ipaingok doi bagasan asa mulak muse tu naung di aturhon di tonga-tonga ni perjalanan naung yatur hop piloti. Ido tahun 50-an ini na VOR ya te. VAF ni omnidirectional radio range ninna. Ada pengaturnya di sana supaya perjalanan mereka selamat dari A ke B. Walaupun di awang-awang sana berjalan. Ada pengaturnya. Songoni manang saksi tong na di tongani ngulutta. Tod di hasit tongani. Sebagai navigasi dalam kehidupan kita orang percaya. Adong paingoton di hita. Ala tod di hasit tongani nga mangulu. Tidak ada lagi kepalsuan atau kebohongan di sana. Kebenaran Kristus telah menyelamatkan. Itu tetap menjadi sinyal bagi kita untuk berjalan dalam kebenaran. Hama kamanginang di bagasan goar nitu hatta Yesus Kristus. Nasipata tadok Bibil tahun nga hata niribata naung gabe jolma di bagasan Kristus narotu tongani portibion ido hasit tongani hata ni debata nagabe navigasi di tongani ngulutta
asalam tugu rohatta marhapor siaon. Alai sipata hata ni debata tinggal do. Alania kanariko di tonga-tonga ni hita. Ya do sada pakubasio di tonga ni huria nga nama tua onate. Indo nama tua. Ma sude nasa jan horong ni hula-hula tulang bona tulang rorobot saha tu bona niari. Enga saur matua tong. Jalekom masuk tu tugu. 2 hari namar pestaon. Indo kan. Anggo saha tu si batungi tambah takas ima songon tugu-tuguna. Tutulang apalagi dohok muse mangokal holi ate. Songon di si Hesekieli mangokal holi panakok sarik-saringin nate. Alai holan nama botceng itu tong mabotceng adong nama ate. Laos adong mangkal sarik-saring laos ima ibuat tu parbadaan tu tabak 2 hari margot dangi HP olah sahat nalaho manutuk batang sahat mahuria inna pitoro hasuhuton nak katok memang padita nami pitorinna kan dang mardala biar nonageda pananomon di alaman naroha. Jadi songoni mapiga-piga hali. Neng roda namang padita nami nak katok mema inna muse. Mah tole mak. Hola sidong marede hita nomor 324 ayat sada habisi langsung tusi diramoti di batama hola ruar lau bongo lan noroseleng amen tutupamu. Torirote. Dan arong biaget damar hiti-hiti, nauk katok main. HP 2 hari namar godang yon, namar nortorion, tidak ada madok nok katok mai. Hirana biar tu hula-hula siatu tulang ante, siatu Tuhan. Ini tu tulang biar, hula-hula pewa biar. Alenggo tutuhani, hasit tongani, hata hasit tongan, songon nabakol ijalo. Saya rana utibo do memang ya pasu-pasu ni tulang pitu suduk soda marain nate. Omak na borat. Ale taida di son waeng songon na raus do di hata ni di bata. Pitorido sidalian nengro udah namang hatop pamu inna. Naksangan non tonu iparbadan inna. Iro jujut. Para halado pe imamang nok katok mai ada kinatanyan sodong stentri langsung nokkas songon acarata ikotaon indo buket dedo ibuan mula sian perbadan ba mo mabuket denau 2 kali lipat kan eng hona aek di do para halado tong madokon ima amang nok katok mai ma dang jahao be hatani di bata HP sian hatani di bata ro nong gabe jolma marhite tu hatta Yesus Kristus ido hasit tongani alai sipata langgus do di tongani ngulu mudah-mudahan madangan dong ibadungon ya teh di hitado na jojo songe bama ikuta-huta kan pitor nok katok maido inna mardalan iya ipatupa na katok mai tongadong na marungutungut muse na pos yat tong dang na yusipon nak katok may mang padita nami daw. Siam mihido langsung. Nga boy parhalo nami pas pinasama. Jala pinagido mak nak katok may mabek kamu inna. Gugu imihido ibayan. Anggo yusipon labok gope. Enyo siam mikdo ibayan. Anggo ito persoalan mak. Hasitongat do marhite hatan ni bata tatadda dalan ni Jehovah. Alai langgus do hita songon edenakin hujan berkat kan tercurahin na semangak mangedehoni HP ulah rodan ai madah tangbui ba markur hati hai udan
dang masabe marsidalian ala mulo nung ngamian tod di pangodianani tod di parbadia di tonga ni ngulunya kana porsea ada semangat di dalamnya. Ikonido hama kamanginang sian na dua gobara di sotod di pangapul dohot hasitongan marhiti turpuk sadarion ikon hehedo partod diota naksongon di episteliate ya tarpanguli dope tarpangulu dope holi-holionin na kan bama holi-holi tarpangulu anggo bata memang bui do pahehe holi-holi kan nako tu tabak kan nih do panako sarik-saringin na kan panako holi-holi ale terus do mate ale na dokon ni Hesekieli ima tarpangulu dope jadi ngulu ni hita hajol maon dilehot de bata todi kanguluani asa mardala kita toktong di bagasan gogo dohot hasitongan halak na di bagasan hasitongan ima songo di Hesekieli ada kemerdekaan di sana. Jadi orang yang merdeka adalah orang-orang yang hidup dalam kebenaran firman Tuhan, orang yang berjalan dalam kehendak Tuhan. Di sido hasitongani, di sido hanguluani, asa jupak kita lasni roha. Hama kamanginang di bagasan ko warito hatta Jesus Kristus. Parbuwe ni hasitongan ikot hanguluhod do di gano partikian. Asa marlasi roha do hita. Ulita nung nga dilehod de bata marhite toddi. Roh adalah prinsip kehidupan dalam diri manusia ninna. Iyo buson hosa hanguluani asa mangulu hita. Jadi ikom mangulu di bagasan hadirion nitu hatai do hita. Molo Dave Brannon madokon sebagai umat Allah kita patut mencintai kebenaran, mencari kebenaran dan hidup dalam kebenaran. Todi hasitongani di bagasan Kristus nunga miyad di tongani hita atong tahaholongi mahasitongani tahaholongi matuhatta Jesus Kristus toktong talului tuhattai marhite hatana asa mangulu mian hita di bagasan hasitongan nai. Todi perbadia songon nadirok nadi ayat na parpurinakin 10 opati do 15 pasangapon na doaw ay jaloon na do na diyaw laho mamaritahot sa tuhamu. Berarti kita hidup dalam Roh Kudus, berarti kita melakukan kemuliaan Tuhan, kebenaran firman Tuhan, dan juga itu merupakan sebuah kemerdekaan bagi kita. Songon bangsoi di lehon muse di pangulu diucap sian habuangan masuk tutano Kanaan. Songoni mana kita kebenaran akan Yesus dan kasihnya yang kita kenal akan segera menyegarkan kita kembali sekaligus menyegarkan kita inna halak namalo joane jodan nate. Jadi kebenaran Kristus adalah satu-satunya menuju kepada kemerdekaan kita, sukacita kita, ido ulina nandidokon itu hatai, ulimuna doi ala hudongani hamu terus. Jadi sama seperti GPS itu, sama seperti gambaran navigasi yang diatur oleh pilot, pesawatnya bisa sampai ke tujuan supaya selamat. Songoni mananguluta, todi hasitongani naung dilehot tuhita, marhite Kristus, margugo mahita hama kamanginang, mangulahon hasitongani, dohot holong ni Kristus, pabua na dohot dohita, pasangapon ibana martangi yang mahita. Mauliate maale Tuhan di barita nauli naung tol has tuhami.
Taruli hami dihatam na badiyay. Nagabi tadaw nami hasitonganmu ale Tuhan. Jalanung nga takas hasitongan ni marhite Jesus Kristus ng rotu portibion. Mangalehon hanguluan haluaw di hami. Dohot pabongotok kami sugot. Tu hasangapon mi. Say pargugoy maali tod di parbadia. Laho mangyahi na hobar. Tulomo ni rohani debata. Jala mangulu hami di haporsiaon ni Kristus Jesus naong makokop kami. Asa marhite tod di parbadia. Boy hami marhamonangan mangadupi na masa dito nga ni parngulon nami. Hodo ali Tuhan Jehova pangapul na tutumar hite todim. Hodo ali Tuhan Jehova na mangalehon hasito nga ni hami bagasan Kristus Jesus. Atau saya paingot mahami ali Tuhan mangula akasilon nami. Jala toktong marsangap kuwarmo. Ali Tuhan Jehova pasu-pasu parsauran nami dokot hodi to nga ni bagas corom. Sa ilam tabay malasiroha di hami. Tugu-tugu hami di bagasa kasitongan mi. Lumobi ali Tuhan. Diaka partikian si inuaingon. Nalam tu ragat na. Akka namasa hasusan hamaolon. Lumobi panahit pandemik. Nasonggop nuaing hiportibion. Asi marohamali Tuhan. Semian matodim tuhami. Asabuy huhamon nakok kami. Jala mardalak kami hobar tunaong iaturhon. Ito nga ni bangso negara namion. Mardalak kami di bagasan nakasitonganmu. Molo tukpe hadong akka pangabati lumowi panahit na songgop nuain ito nga ni portibion. Alitu Jehova sa homa na mga puli akka na marsak. Na madaon akka na marsahit. Na mga lehon gogo tuak ka nagale. Jala homa alituhan na pasari-sari na sopo somarama somarina. Na mangodihon akan na somardiha-diha. Toktong maho na maparsahlay ng panggonggomi nami. Asa toktong dibagasan lasiroha sadok akan na tinopam. Jala mangula toktong todim. Maparbisuhi maparohay. Uhud patugu-tugu rohanami. Mardalani akka partikian na pinasahatmu hobar tu asini roham. Alitu Jehova katiting na masa pedito nga ni huriam. Sehoma na patulusoni. Jala pasonang ng rohanami Tuhan. Manguduti akka ari-ari na pinasahat. Asalas rohani ruas ni huriam. Songoni ng parhalado rapdo hot keluarga. Marulo-pulo mamuji pasangapon guarno. Alitu Jehova, asi maroham, uras mahami siya kadosaon nami, alanong nga hutad dahami, hasitongan mi marhiti, Kristus naong makokop hami. Jalo matangi ang sobay nami bagasan, balgani holong dohot asini roham. Amen. Maride mahitahu tapapunguma peleata.
ilon hapor suhon dohot si taonon manosak ngoluta. Tarlumobi di situasi pandemik kopiton. Nama bahen ngoluta marmaol dia kasilaon si kanopari. Makorhon hamaolon di parkarejuan tiga-tiga usaha dohot lan na asing. Alani manahan mahita mangadupi saluhut nai. Marhite na dileho debatado tuhita. Tod di hagogoon. Tod di haholongon. Tod di pangarajaw diri. Dada tod di hatahuton. Roma ho para siroha sai pagi rohakon pangedehon dengan masa ilehon budiawon tiruan masuruan mangendehon sangapi Oku hoja hoba partano bato. Pesta parningotan hasasaur ni todi parbadia sadarion paingoton asa tokto kita gabe sitidangi di barita nauli nakpe situasi namaol ala ni pandemi kopiton. Asa marhite sitidangi ni Tuhan Yesus hita. Gabe hapapatar pabuan naung dihita si lehon-lehon ni debata. Imatod di parbadiay. Borhat mahamu. Ay didok tuhatta do. Ay lay jaloon muna do hagogoon ni tod di parbadia na songgop tuhamu. Gabe sitidangik mahamu di Jerusalem. Dohot di sadok Judea. Dohot di Samaria. Sahat rodi ujung ni tanoon. Mahamu tuliat portibion Ninna Yesus Kristus Tuhani Ninna Yesus Kristus Tuhani Baritahon Barita na uli tu salun natin opai tu salun natin opai asamarlas ni rohama langit nang do kajak-kajangi Sakau nang lauti marolo polo tibio amin. Tatangyak kon mapiliata Ali di batama namin na di banogidjang hodo haroroan ni saluhut seleon-leon na dinggan dohot na sa ulibasa na mauliutus. Hupasa tami masian na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi wap na usus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa para siya kami pilihanon. Pati bulhon na rajaw mo itong atong ani huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam utadahami gudang ni selehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana ni lehon
hati-hatiku. Ale Tuhan de bata ama nami, na sotarasam do gudang ni selehon-lehonmu di hami, todim na badiay di lehon ho tu hami jolma, sumonggopi hami na leon, na umargaido di lehoko tu hami, jala gumodang do siap portibion, dohot sian pangisi na sudi, ope mauliate maroha nami, jala pujion nami maho, ala ni sudi habal gaon dohot hamulianmu, naong pinapatarmu di hami. Selehon matot di parbadia tuhuriam. Akka na olo mangiuton Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Asa diajari, dirajai, dipatiur, diparbadiai, jala dipatok-tok kami, mian di barita naulii. Aletot di parbadia, saya pasada mahuriam na pinapungu-pungumi. Asa masih jaloa jala masih haholonga songonak karuas ni daging ni Tuhan Yesus Kristus nabadiai. Sodangi jala patiur mahami. Asa hutadahami akka dosa nabalga. Dohot na medmet si pasidingon nami. Say buas mahomane sa dosa nami. Asa lambadia jala ibaru hami ganupari. Asa tarbay kami sahor di bagasan huria nabadia nasa sadai. Say odihot jala padomu hami tu amai. Asa posrohan nami madok. Ama nami di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Setabay seleho-leho tuhuria. Asalam gadda toropnya kaparbarita nauli. Dohot pangajari. Dohot para siroha. Nama maritahon habal gaonmu di portibion. Sesodangi jala pasu-pasu sudi parpunguan ni halak Kristen di gereja. Di parsikolaan. Nang di bagas nabi. Asa tau nasida saor tu parpunguan sogot. Saya sungguli akan natarpudum, jala parguguy akan nagale. Saya songgoti ma akan yang dohot natakang marroha, asa ditinggal hon nasida hajahaton nabi. Saya parroha akan nabujok roha, jala apuli akan namarsak dohot nadangoli. Asa unang dirupa-rupa portibion akan namanguloi ho. Saya tatap ma natargogot, dohot na pinaburu-buru ni halak ala ni haporsiaw di Tuhan Yesus, saya jari nasida maralus, jalamian maho di bagasan nasida. Seramoti mapikirannya kapanggonggomi, panguhum, dohot akaraja, asa tigor uhum nasida, jala asa dihabiari nasida ari paruhuman sogot. Saya patugu haporsion nami, asa toktong hingot hami naung sesa dosa nami, jala buanonmu hami tuhanguluan sogot. Sesungguli pakirimon na mangulo di hami, asa pos rohanami, nang malakke dagingon, panguluon mudo muse, asa masuk hami marnida de bata ama, marhite-hite, Kristus Yesus Tuhan nami. Amen aliaman nami na di banwa gidjang, say pinarbadia magwarmo, sero maharajaonmu, say saot manomoniro hamdi banotong ngonsongon na di banwa gidjang, lehon matu hami sadarion hanguluan siap hari. Sesama dosa nami. Songon panasa nami di dosa ni dongan namar dosa tu hami. Unak kami toge tu pangucunan. Palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jalari ramoti Tuhan di batama ho. Di sodakon Tuhan di batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan di batama buhina tuho jala di pasaorhon madamena tu todim.